dapat 4 lur. Halo lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning lur di channel ini. Hari ini kita mau mikat lur. Ini bulutnya, posisi bulutnya lur. Oke lur, kita mikat sadapetnya aja lur. Di sini banyak burung kutilang lur. Oke lur, ya. Kita cari posisi lur. Oke lur, siap lur.
This is not okay. This needs to stop now. Main lur, kita dapat 4 lur. Kita panen soko ontong lur. Oke lur, ini cara mikat soko ontong lur. Kita dapat 4. Panen lur. Oke lur, ini yang kena betina semua lur, sagonya masih berotol. Ini kita mikat di hutan. Oke lur, yang perjalanan menuju ke motor lur. Kita ntar liris di motor. Banyak yang lepas lur. Two 2,000 years later. Oke lur, kita pakai trek pulut begini lur. Sip. Taruh dulu lur. Nah, ini lur, 4 lur. Panen soko ontong 4, tapi ini betina semua lur, sogonya lur. Oke lur, kita rilis satu-satu lur. 1, 2, 3. Tiga, 1, 2.
1, 2, 3. Sip lur, mantap. Ya udah lur. Udah lur ya. Jangan lupa lur, subscribe, like, comment, and share ya lur ya. Dan pencet tombol loncengnya lur. Oke. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.